Nollywood comic actor Stanley Okoro, popularly known as Rabbi, is dead. This one again na sad news to the Nigerian and Nollywood industry. According to the family members, which I go dey drop the comment now, they talk say the autopsy for this boy death don come out, and they confirm am say yes, na food poison. Like, I still dey wonder how person go get mind take take another soul wey e no create. When this guy dey struggle to become person, where dem dey? Like, people, enemies too much for this world. We just need to dey very prayerful and make we dey mindful of the people wey we dey near. According to the family member of late Stanley Okoro, she come write for the comment section of where Stanley drop the last picture before e late. The girl write say, "Stanley Obasi Okoro, I know the people are wicked, but I never knew someone will have to kill my brother just like that. Stanley, you have always carried everyone along. The promise you made to me the last time we saw and the last time we talked on phone, this isn't part of the promise, Stanley. You don't eat outside your family circle. What now went wrong? Why give them the opportunity to do this to you? Stanley, my heart is bleeding. Stanley, who could do this to you? Stanley, not now, biko. Stanley, remember all you told me. If you can't stand up again, make sure you fight from there. Stanley, you are too young to go." That one na the comment wey be say Stanley family member write come out, wey don dey make people dey talk say they don really confirm say na food poison. And according to the girl, when she write am, because the profile na female dey, she talk say Stanley no dey eat for outside family circle. Why Stanley come give him enemy chance now when e take let dem poison am? So meaning this thing dey come from within the friends or the colleagues where Stanley go work, because many comment section dey wey be say people drop some kind things wey I no go fit read for here, because I no go like make I dey show the names. According to one, he write say, "Yes, we just visited his hometown and they confirmed it was poison. He was poisoned where he is living in Enugu." Like, I no know how this kind thing take happen to this boy. Like, the boy just dey blow. Yes, I go talk am like that, because most of Nollywood movies now, na the guy dey make everybody laugh. E dey act like Mr. Ibu, and this kind thing go just happen. Where dem dey when this guy dey try make sure say e meet up? The family now don dey in pains. Imagine the kind pains wey dem put in family now. This one pain me, my people, because na the autopsy result na im dem say e don come out, and dem confirm am say na poison. Because some people still dey drop comment say, how are they sure? Maybe because e just dey vomit blood, e fit get heart problem or heart failure, so dem go just confirm say na food poisoning. But according to people now, dem say dem don really confirm am say the autopsy come out say na food poison. So my people, this world wicked o. Make we try, make we dey very prayerful, make we dey look close to our enemy, but more closer to our friends, because na who know man na him dey kill am. May his gentle soul rest in perfect peace. This one pain everybody, because as the news come out since, everywhere don shake for social media, because this boy death na just one thing wey shock people today. Anyway, my people, make una leave una comment for the comment section. Leave your condolence message for the family, because no be only Nollywood don miss their colleague o, na the family na im go miss this guy pass. According to the comment section, one talk say na him be the breadwinner of the family. Just imagine. Well, anyway, my people, make we no question God, because God na him know wetin happen and why that person wey do this kind thing to this guy go do am. Make God fight for this boy sake. Make him make sure say people wey dey behind him death, God go expose them. Yes, God go fight for am well well. Okay, my people, thank you so much for staying tuned up to this time. This is Violet Bass TV. Please, if you have not subscribed, hit on the subscribe button, and please remember to put up the post notification bell. To all my returnees, I appreciate you from the bottom of my heart. God bless you all. So make I leave some of the clip, the funny clip wey Stanley Okoro, popularly known as Rabbi, leave for us before he's dismissed. Bye. Finally, I met my mentor on this one. God bless you. God bless you, my brother. We are the new cultists. Cult. You are who? We belong. Are you not a cultist? No vex. You say wetin? Cult, cultist, cult. Na only you be that one. Hey, e dey pain me o. E dey pain me well well. A boy of 3 years, 4 years, 5 years dey pay school fees for am one term, 250,000, 150,000, 300,000. Some dey even send them abroad go study. Money wey una go give me make I use do important thing. School term, one term, 150,000, 400,000. Pikin wey we never sure say him go get sense if him grow up. Maybe finally, if you just grow up, become Bobrisky, you go become waste of money. Pikin wey we never sure say you go make better pikin. They dey pay this kind school fees for am for primary school, nursery school, 400,000. Make una reason o, this 2021, I no wan hear this rubbish again. If you do am finish, the boy go go university, go become armed robber or cultist, they go kill am. Nonsense. Nah, I don do mistake o. Wetin come over me? I no sure say this rice go reach me till evening o. I no sure say e go reach me reach evening o. Huh? Rice say erukwe m mgbede. Which kind mistake I do like this? Ha! Na wow. That your relationship wey dey drive you crazy. You don finally get accident, ba? E dey drive you crazy. You no know say you go crash. God, something wey dey go carry people wey remain inside. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Coach, biko, coach dey wutiri anyị gwa. Guy, how If you talk, you collect. Hey, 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 hey. If you talk, you collect. Hey, I dey talk, you forget. Na knife you hold o. Hey, hey. Move, go there. Let's go. Alpha.